Audio Jungle. Audio Jungle. Aski jayp'ukipanaya yatichiri, aski jayp'ukipanaya jilatanaka kullakanaka. Nayaxa Brenda Noelia satätwa, nayaxa Perú Puno markankiritwa. Nayaxa arst'awaraki aru taki. K'ila aruni. Este es un sufijo posesivo que significa tener. Nayaxa chachanitwa. Yo tengo esposo. Jumaxa kimsa wawanitawa. Tú tienes tres hijos. Jupaxa janiwa warminikiti. Él no tiene esposa. Nayaxa walja anunitwa. Yo tengo varios perros. Jumanakaxa utanipxtawa. Ustedes tienen casas. Nanakaxa janiwa chachanipti. Nosotros no tenemos esposos, o se puede decir, nosotros, no ustedes, no tenemos esposos. Jupanakaxa janiwa qullqinipkiti. Ellos o ellas no tienen dinero. K'ila aru iri. Este es un sufijo que se usa en cláusulas dependientes que van a indicar el propósito o una acción habitual. Arxataña. Hablar en un diálogo. Arxatiri, el que aboga o el que defiende. Arxatirixa uka waynaruwa arxataski. El que aboga está defendiendo a ese joven. Phayaña, cocinar. Phayiri, el o la que cocina. Phayirixa tuquskiwa. El que cocina está bailando. T'ixuña, correr. T'ixuri, el o la que corre. Usain Bolt tataxa kust'ata t'ixuriwa. El señor Usain Bolt es un buen corredor. Thuquña, bailar. Thuquri, el o la que baila. Uka thuqurixa jiwaki thuqu. Esa o ese baila muy bonito. Qullaña, curar. Qulliri, el o la que cura. Qulliriru sarañäni, iremos a curar. Yatichaña, enseñar. Yatichiri, el o la que enseña. Yatichirixa aymara yatichaski. El o la profesora está enseñando aymara. K'ila aru isti. Este es un sufijo interrogativo que significa y en modo de pregunta. Nayatakixa saxtawa suma. Jumatakisti. Para mí la sacta es rico. ¿Y para ti? Nayaxa Katy satätwa. Jumasti. Yo me llamo Katy, ¿y tú? Uka tumpurillaxa jupatakiwa, ¿Nelidatakisti? Esa mesa es para él, ¿y para Nélida? Aka pankaxa Robertotakiwa, ¿nayatakisti? Este libro es para Roberto, ¿y para mí? Manq'askapxiwa, ¿nanakasti? Están comiendo, ¿y nosotros? Aru tamanaka qillqaña yatiqañäni. Varias palabras aprenderemos a escribir. Nayaxa yatiqtwa. Yo aprendo. Nayaxa jach'a yatiñutaña yatiqta. Yo aprendo en una casa de estudio superior. Nayaxa jach'a yatiñutaña aymara yatiqta. Yo aprendo el aymara en una casa superior de estudio. Jichhüruxa jach'a yatiñutaña aymara yatiqiriwa sarta. Hoy día voy a la casa superior de estudio para aprender aymara. Aka jach'a yatiñutaña nayaxa Mariampi Guaraní yatiqä. En esta casa de estudio superior, yo y María vamos a aprender el guaraní. Aka jach'a yatiñutaña nayaxa María masijampixa quechua yatiqasta. En esta casa de estudio superior, yo y mi amiga María estamos aprendiendo quechua. Khaya jach'a yatiñutaña nanakaxa aymarampi quechuampiwa yatiqasta. En aquella casa de estudio superior, nosotras estamos aprendiendo el aymara y el quechua. Aka arumaxa jach'a yatiñutaña nayaxa uka marapi masinjampi inglés yatiqä. Esta noche en la casa de estudio superior, yo y mi amiga o amigo aprenderé el inglés. Jichha maraxa jach'a yatiñutaña alemán aru yatiqañäni. Ukxaruxa alemán aru yatichañäni. Ukamaraki nayaxa español yatiqañatakiwa sarä. Este año en la Casa de Estudio Superior aprenderemos el idioma alemán y después enseñaremos el idioma alemán y luego yo iré a aprender español. Yuspajara, jilatanaka kullakanaka. Gracias, hermanos y hermanas.